Ante la development lo ma la karkhe kachinghon anokbe lo ma latum. Don atum lake kam solo. Lake kam solo lake dei. Lake kam solo lake. Latum ke corruption si kiti la. La IY hem he, dhemali kali, la. Adon tin IY hem longlap nangji ke. Sa pini longle ke. Lahai latum crore crore. Pini latum konat tangka lo mati hem chepangsi ke. Lo to. At least tovar nangpi tha hem ta. Tovar do ma. Tovar ave budi. La development lo ma. Ladak chot pelo don atum. Sar nang mangli lam he yeng nak si tu last festival ho. Ke Tuliram Ronghang ningje so ningje rong ke. Itum Karbi atum hemprek ta hang longlelo, sakuri ta hang longlelo pusi ningje rong ke. Le helong ke khei ke chepavir lo bon ke. Mane itum si dak Karbi Anglong a CM, EM, minister, MP, MLA pu chalo. Hadak Delhi along ke lake ni thanlo alam bang pu chalo. Aron alam chini. Lasi hedi. Lasi hedi. Ilitum hedi. Ilitum non ke asap atum non keme nangjaplo itum Karbi Anglong aphan. Tapi itum rat ta isi akilu, akilu do. Itum isi kechokche do. Bang ahok alam nangthan te itum arjudun de. Tapi arju de petet lo titi itum. La, itum arjudun pen ning arlo chibibe pulo na titi. Itum ning arlo chibibe, lahai ahok alam ning arlo chibibe pute itum ajakong ave. Bang Ingraji pen kipu ke di knowledge is power. Kethek ke, kachini ke jakong. Lasi halabangso alam itum ning arlo chibi nangji. Lasi bang thekser thekser atum bang nangkethan alam hedi, ahok alam ke ning arlo chibi nangji. Lasi pini nangthon isi ning pachibitoi alam lahelo. Karbi Anglong lapen Dima Hasao ke hedi ho, lake Sixth Schedule area. Lake Indian Constitution si tok ang, throk ang ting to. Indian Constitution ke di, ingdeng 12 do. Halasi Indian Constitution ke lake det kachari aron lo lake, Bharat he. Bharat det India det kachari aron lo. Hodai tok tanglo. Kosonsi kam keklem nangji ma, kosonsi kecho nangji ma, kosonsi kecho nangji ma, kona area kopisi ma pai di, haladak si tok lap lo. Laso aron ateng si bang poisa ta nang release po. Tangka ta laso ateng si nang release po, sakuri ta laso ateng nangpipo. Lasi laso ingdeng 12 angbong pen, ingdeng 6 alongsi Karbi Anglong pen laso alam ke dak tok ponkutlo. Jalak Sixth Schedule area arlo ke, Bengali Bihari aso ke, mane non-tribal atum ke, tribal kalidet aso atum ke, ladak ke longle ta nam longle, sakuri ta klem longle, vote ta pi longle, election thur longle. Lake aron lo lake. Lake aron lo, itum aron nangpilo. Pini arni suppose example, nangtum arong don to, isi dak Bey arong lo di ho. Bey arong pen atum meeting dolo, cheparailo. Inut amonit jongsi, inut apinso jongsi arloso banghini endetlo pulote labangso arong dolonglo de, pulote si pathik detlo pulote. Komane jongsi endetlo pote, laphan dak dolonglo mati di. Aron pathik detlo ke. Thik lason athak aron si di, haladak pathik det. Indian kon lake di ekdom ha, Constituent Assembly debate alongsi lake, labangso assembly alongsi di, bang pass detlo. Non kalilo ke. Aning lo bidalo. Lasi halai Sixth Schedule pu ahormu di itum ni chini peme nangji. Lasi sok itum mang Karbi Anglong non itum karjap adim ke lake Sixth Schedule lo. Laso area lo itum Karbi Anglong adang ke arlo an ke Bihari Bengali atum ke dak ke vote pi longle, election thur longle. Seta pini arni kopilo ante. Ha, di